Oro sason tongo, ang jotono khulumo. Kok gothna hwnkhe, ogo thik 11 tani jorao, horni 11 tao. Aphuru ano ang phai Sanjoy ano nogo thangwi ring horikha. Dugar sojai khe guma dugar buikha. O dara, o dara hinwi hwnkhe tamo hinwi hwnkha. Hwnkhe miya time no gonogul wngjak. Gonogul wngkhe ang belai kirima chajak tamni nwng langno. Hwnkhe sabo hwnkhe ang buka ano hwnkhe tamo hinwi. O dara tamo bachana lersa hwnkhe tamo hwnmani kok sakodi hinwi hwnkhe tamo hwnmani ang chwlai bwrwi malai tonglaikha hinwi hwno. Bo jaga hwnmani ondo tini aro hinwi sao. Bujikha na? Hwnkhe ondo tini ang idi kutu kanjak. Kubui kok sao nwng. Bisingo jangwi tongo kwrwi. Idi kutu kanjak. Phaikha ang. Phaikha hwnkhe tamo kha. Or phaikhe bo wasino ko darano saikana hinwi thaka. Hwnkhe a darano sanai thanga kheno a dara ko a je abo ka an mama kalaio. A mama mankheno romdi. Mankhe romdi hwnkhe chwng wata mankha. Kwtang mankhe aboni pore o bisingo chini Jina Kumar habwi already khwnai tongjak. Khoilai tonglaimani. Na. You do not train a scene. What are you saying here? No, no. What are you saying there? No, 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 no. We are one mother and sister. What are you saying? No, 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 no. Sir, sir, please, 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 দয়া করে, দয়া করে। আর দুই তিনটা প্লিজ, দুই তিনটা। আরে, ধরা পড়ছে, ঠিক আছে, খারাপ কাজে আছে, ধরছে, নয় তো, এটা তো প্রমাণ, আর কিছু হইব? এই যে আমার বেগম বাসা। আচ্ছা, আমার তো নিয়ে না, মা বোনেরা আছে তো ভাই। বল না, বল। Jina Kumar hapjak bisingo. Nok bisingo. Yang gate bisingo. Gate bisingo hapjak jang ati khanai tongjak, boroni samung cholimani. Aboni pore hwnkhe no, ang phai Sanjoy hapkha. Habwi nai khe ang to rikuto kanjak ba gate ni baki bari hamnai. Gate to sojak. Gate sojak hwnkhe bo direct phaikha. Habwi phaikhe no, ako bo phaikhe no oro bini oro nok ating tongo. Ating bo gurum thai bo kuinai. O dara phaidi hinwi. Hwnkhe gate khudni hwnkhe ang. Gate eto din khe ego ko kaisa phan khao. Miya pasta phan. Hingke ab hagingke ab gate no ang a duri sekagwi phagingke no oro ko phagang saichung no. Soni ko ab ko ang phai soni ko tongo. Bo hingke ko oro ang lugin tongo. Hingke ang phaga. O Anjuti, do phekdi. Sab tongni noro. Ang o kok saka. O kok saka direct. Hingke tamka. Tamo hini hino. Sab tong phekdi. Phekya. Phekya hino. Wai tham wai bini hingke borok phekya phekya. Ni do phekne phek sadi. Nang kisa dukan kisa bukha. Phiyokdi hinwi nai. Ang pore hwnkhe no borok lerjak. Tar mane borokni bosto hinba. Hingke ang pore tam kha. Hingke dokhon dukan khulukha hwnkhe no ko ahano jo Anjuti khulukha. Khulukha hwnkhe no khulukhi mai wngwi tokha. Abo khe ko ang phai abo phaikwa. Tuluwa. Tuluwa phaikhe tam kha sajaman. Abo khe borok sitkari kwchai tokha. Hingke ang sotoni khaikhe no abo ko Anjuti phaikha. Phaikhe ko oko sago mane yang khe tongo ko ri yang saka khe abo ko habo khukjak. Hingke ang bono hingka nwng or tamo. Nwng oro tamo, tongni. Tongni. Nwng oro tamo, hini hingka. Ang oro beri phaio. Hingke bo achukno gate jokhon abo masa hingke akis mistake ato. Gate jokhon sebai hingke borok, mane gate phai hingke no, go fan chalokjak, fan o khali ri kawai sibui no. Awas khna nai. Awas fan ko off khna no, bo aphuru tam ka, nwng oro tamo oro. Nwng oro tamo hini hingke ang oro beri phaio. Nwng oro tamo beri phaio ang thapra phungjar ka. Sini, ang bono thapra phungjar ka. Thapra phungjar kha keno, koi sini ko, koi sedar tongo. Obo hai khe bono romwi simi romu. Ani kok aswk hambai.